Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, аусура иацнаҵоит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр. Уажәы ҳара ҳазҵаарақәа рҭак ҟарҵоит сааҭыбжак аҩныҵҟа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адкыларатә комиссиа аҭакзықәԥхықәу амаӡаныҟәгаҩ Инга Арӡынԥҳа, убасгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра аиҳабы Диана Џьанџьалԥҳа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәша аиҳабы Нугзар Лагәуа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу асасцәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, сколлегацәа. Ҳазлацәажәо атема Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы сынтәа адкыларақәа шымҩаԥысуа, апроцесс, аиҭакрақәа ахьалагалаз, абри атема иадҳәалоу еиуеиԥшым азнеишьақәа, аҿыцрақәа ҳрылацәажәоит. Раԥхьаӡатәи сара сызҵаарагьы зызку, абри сынтәа, абри аҿыцрақәа ҳәа ззаҳҳәо иарбану дара? Инга Шутиевна, может, с вас начнём? Благодарю. Идея проведения олимпиады давно обсуждалась в Абхазском государственном университете. В этом году впервые на площадке Абхазского государственного университета мы реализуем проект «Олимпиада школьников. Путь к вершинам». Основная идея олимпиады школьников «Путь к вершинам» — поиск талантливой молодёжи и создание условий для одарённых школьников в выборе образовательной траектории в пространстве Абхазского университета. Олимпиада будет проводиться по общеобразовательным предметам или комплексам предметов. Перечень основных общеобразовательных предметов, по которым будет проводиться олимпиада, размещён на сайте Абхазского государственного университета в разделе «Олимпиада». Олимпиадные задания будут составлены на основе школьной программы, которые будут включать вопросы теоретического и практического характера, а также задания соревновательного характера. Победители и призёры олимпиады будут определяться на основании рейтинговой таблицы среди тех участников олимпиады, которые набрали не менее 70% от общей суммы баллов за выполненные олимпиадные задания. Победителям олимпиады будет вручаться диплом победителя, диплом победителя первой степени. Призёрам олимпиады будут вручаться дипломы призёров олимпиады, диплом призёра олимпиады второй степени и диплом призёра олимпиады третьей степени. Победители и призёры олимпиады будут зачислены в Абхазский государственный университет на обучение по направлениям подготовки и специальностям, соответствующим профилю олимпиады, без вступительных испытаний. Мы рады приветствовать всех желающих принять участие в нашей олимпиаде на площадке Абхазского государственного университета и желаем вам только победы. И ещё об одном моменте я хотела бы остановить своё внимание. С 2006 года 1100 выпускников, обучавшихся на педагогических специальностях по различным направлениям подготовки, не получили диплом об образовании. Причём 65% среди них обучались на педагогических специальностях. Что это означает? Означает это следующее, что 1170 выпускников не работают по профилю избранной специальности. Конечно же, есть и объективные причины для этого. Это низкий уровень заработной платы, с одной стороны. Но, с другой стороны, зачастую бывает случай, когда выпускник пришёл по месту целевого заказа, но оказывается невостребованным на местах. Именно поэтому ректором Абхазского государственного университета Олегом Алексеевичем Гварамия в этом году было принято решение о внедрении новых принципов формирования целевого заказа, основанных на выявлении потребностей в кадрах, исходя из заказов и рекомендаций, исходящих непосредственно от учителей и директоров школ. Поэтому основным направлением взаимодействия является содействие в обеспечении целевой подготовки, когда вуз с одной стороны и работодатель с другой стороны совместно ведут абитуриента от поступления и до окончания вуза с последующим гарантированным трудоустройством. На рынке труда потребности в специалистах сегодня меняются стремительно, поэтому нужны более эффективные методы взаимодействия между сферой образования и потребителями образовательных услуг, предприятиями, организациями, органами власти и управления. Современная система образования сегодня должна дать ответы на те вызовы, с которыми сталкивается наше сегодня государство. В послевоенные годы, когда возникла острая необходимость в подготовке дипломатического корпуса страны на базе исторического факультета в 2003 году было открыто отделение международных отношений. Огромную поддержку нам в методическом обеспечении, чтении лекций вахтовым методом оказывали наши коллеги из МГИМО. В 2005 году, когда потребовалась необходимость формирования и подготовки инженерных кадров, между Уральским федеральным государственным университетом и Абхазским государственным университетом был подписан договор о совместной подготовке кадров по специальности промышленное гражданское строительство. Ответной реакцией на вызовы внешней среды уже сегодня стало объявление в прошлом году набора на обучение по профилю защита растений по направлению подготовки агрономия. В этом году мы впервые на площадке Абхазского государственного университета объявляем приём абитуриентов на обучение по профилю теория перевода и межкультурная коммуникация по направлению подготовки филология. И, наконец, ещё одним проектом этого года является приём абитуриентов на обучение по профилю ландшафтный дизайн, по направлению подготовки дизайн. Об этом более подробно расскажут мои коллеги, которые будут непосредственно на факультетах и воплощать эти проекты. Скажите, когда будет проходить олимпиада? Олимпиада школьников «Путь к вершинам» будет проводиться в Абхазском государственном университете с 12 по 14 апреля. Расписание олимпиады, то есть какие дни, какой предмет профильный будет проводиться, размещена на сайте Абхазского университета в разделе «Олимпиада». Любой желающий имеет возможность принять участие в олимпиаде? Абсолютно любой, но для того, чтобы это было более организованно, мы попросили заведующих отделами образования городов и районов нашей страны о предварительной подготовке списков желающих участвовать в олимпиаде школьников «Путь к вершинам». Мы получаем уже предварительно списки с различных городов и районов нашей страны от заведующих отделений образования. Но помимо них и могут принимать участие желающие, которые не попали в списки. Поэтому мы рады приветствовать любого желающего на площадке Абхазского университета и желаем всем только победы. Спасибо большое. Коллеги, есть вопросы? Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, Диана Серапион-иԥҳа, шәа шәахь исымоуп азҵаара, абас еиԥш, сынтәа, Инга Шотиевна ишылҳәаз еиԥш, иалагалоуп аҿыцрақәа. Иара адкыларатә комиссиа аусура инаҷыданы иҟоуп иара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, азанааҭ ҿыцқәа. Ишԥашәыдышәкылеи шәара ус еиԥш иҟоу ажәабжь, насгьы анаҩстәи аусура шԥазԥхьагәаҭоу? Сара схаҭарнаку афилологиатә факультет злаку ала, ҳәарас иаҭахузеи, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иара зегьы реиҳа азымҽхак ҭбаау факультетуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, иара имилаҭызтәуагьы афилологиатә факультет, аԥсуа филологиоуп ҳҳәар ауеит. Егьырҭ афакультетқәа, ишыжәдыруа еиԥш, ара урҭ зегьы абзиара рзыҟалааит, зегь бзиоуп, ҳәарас иаҭахузеи, аха абра аҳәаа унахыҵыр, уа филиалқәагь рацәоуп, егьи рацәоуп. Убри зегь зысҳәо убриоуп, ҳәарас, зегь раԥхьаӡа иргылан, ҳара ҳажәларгьы, ҳҿаргьы зегьы абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ирԥшны ахәыҷқәа аарышьҭыроуп иаҳҭаху. Егьыс, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ари афакультет аҿы еиднакылоит, зегь раԥхьаӡа иргылан аԥсуа бызшәеи алитературеи рзанааҭ, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы, иара убас атәым бызшәақәа, англыз, анемец бызшәақәа рыҟәшақәа, ажурналистика аҟәшеи. Аха сынтәа ажурналистика аҟәша адкылара аҟаӡам ҵыԥх иҟан азыҳәан. Сынтәа абри ҳфилологиатә факультет аҿы раԥхьаӡа акәны иалаҳгалеит аиҭагара азанааҭ. Ну, урысшәала ара ишырҳәаз еиԥш, теория перевода и межкультурная коммуникация ҳәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ажәларқәа цҳас ирыбжьоу аиҭагароуп, уажә ҳара ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, урысшәалеи ԥсышәалеи ицеиԥшны издырны аиҭагаҩцәа ус еиԥш иааӡаны иҳамаӡам. Убри аҟнытә, зегь раԥхьаӡа иргылан убри аҭаххарақәа инарықәыршәаны сынтәа иҳаӡбеит убри азанааҭ ала адкылара. Диана Серапион-иԥҳа, иазгәашәҭар сҭахуп абри азанааҭ ҿыц ала адкылара шәыӡбеит сынтәазы, аха иҟоума аспециалистцәа, абри аганахьала аус зуша, мамзаргьы арҵаҩцәа рганахьалагьы џьара адыррақәа реизырҳара, абри аквалификациа ацҵара ҳәа ус еиԥш аусурақәа мҩаԥгазҭгьы Уажәы ишәасҳәоит, уи аганахьала ҳара афилологиатә факультет аҿы ара ҳастудентцәагьы иара иалгахьоугьы ирдыруеит, иҳамоуп азанааҭ ҷыда, асахьаркыратә еиҭагара ҳәа иҳамоуп. Уи аԥхьоит, иаҳҳәап, Гәында Сақаниаԥҳа, нас иара уи аганахьала алитературатә институт аҿы азыҟаҵара дахысны дааит, ҳа ҳҿы диплом ҟаԥшьыла иалгаз Аҟьалӷба Абзагә. Уи насгьы уа ҳара ҳарҵаҩцәагьы рыбзоурала уи асахьаркыратә еиҭага, уи, ҳәарас иаҭахузеи, ахатә ҷыдарақәа амоуп. Аха араҟа ҳара ари аиҭага аус абыржәы ҿыц иалаҳгаларц иаҳҭаху, ари аҳәынҭқарратә усбарҭақәа инадыркны, аиҭагаҩ дахьаҭахым ҳәа акыр ыҟоума? Ишыжәдыруа еиԥш, абызшәа азакәан ҳадаҳкылеит, зегьы аус еилыргарақәа, аус шәҟәқәа зегь ԥсышәала еиҭаганы рыҟаҵара иаҿуп, аха уигьы иахьынӡахәҭоу аҩаӡара аманы иабанӡаҟоу убри, уигьы азҵаарагьы ара зны-зынла иџьоушьартә еиԥш адокументқәа ануԥыло ыҟоуп реиҭагақәа. Абри зегьы-зегьы ҳасаб азуны, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ара аимадарақәа ҳамоуп егьырҭ ауниверситетқәеи ҳареи. Уажә иаҳҳәап, араҟа убыс иҟаҳҵеит, аԥсуеи аурыс секторқәеи рыла иҳадаҳкылоит абыржәы. Аурыс школ иалгазгьы, аԥсуа школ иалгазгьы. Аха абри адкылара уажә араҟа ҳара олимпиада мҩаԥаагоит, аха олимпиада аамышьҭахь егьырҭ аҭалара иаауа, ами аԥсуа бызшәеи литературеи рыдагьы, хымԥада, аурыс бызшәа арҭароуп, иара иҷыдоу апрограммала аурыс бызшәа арҭароуп, избан акәзар, иара ашколтә программа инақәыршәаны. Аурыс школ иалгаз, уигьы аԥсшәа имҵози, ус анакәха, иара ами аԥсшәа злеиҵоз аҳәаақәа ирҭагӡаны, уигьы аԥышәара хәыҷ, ԥышәарак иҭироуп ара аҭалараан. Нас ара еицыҟалоит азеиԥш теориатә зҵаарақәа ирыԥхьо ауаа наҟынтә иааҳгоит, иаҳҳәап, аԥхьа нас уи урысшәала акәхоит урҭ алекциақәа, аха ара аурыс сектор аҿы аԥсуа бызшәа инарҵаулан рҵара ҟалоит, избан акәзар, урҭ аурысшәахьтә аԥсшәахь еиҭагара рылшартә еиԥш, иара аԥсуа гәыԥқәа рҿгьы инарҵаулан аурыс бызшәа дырҵара, уигьы нас аурысшәахь еиҭеигозар, уигьы ибзиаӡаны идыруазароуп. Араҟа абри арҵаратә план абарҭ дара ахибарҭәаауа убыс ишьақәыргылоуп, азеиԥш теориатә маҭәарқәа, убарҭ адыррақәа иаауа убарҭ азҟазацәа иаԥхьартә еиԥш. Ара, иаҳҳәап, аиҭагарадагьы ара ҳасаб азуп аредакторра, акорректорра, уи даараӡа иахьатәи ҳаамҭазы зыда ԥсыхәа амам акы акәны иҟоуп иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы. Ну, абас еиԥшуп иара шыҟоу, ҳәарас иаҭахузеи, уи нас уажәы зегь рыла абри аҩышықәса еиҳараӡак убри аганахьала аусура ҟаҳҵоит еиҳараӡак убарҭ рыҭҵаарақәа рыла, нас ԥшӡала хәыҷык уахь ҳнықәлар, иаҳа инарҵаулан уи аиҭагарақәагьы, апрактикатә усурақәагьы зегьы. Егьыс иахьынӡеилыскаауа, сынтәа аԥсҭазаара аларҵәара залыршахоит, убри ауп, абас еиԥш убри ауп ихадоу уажәы ҳара ҳзы. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, шәара напхгара ззыжәуа аҟәша иқәыԥшу ҟәшоуп уҳәар ҟалоит, хымԥада, иара аҿыцрақәа ралагалара шәаҿуп есааирагьы, сынтәа иалажәгало аҿыцрақәа аус шԥарыдыжәуло, планқәас ишәымои? Уанқәыԥшу бзиоуп, аҟазарақәа рыҟәша ҳәа хьӡыс иаҭаны иҟалеижьҭеи иқәыԥшуп, иашаз ҩышықәса роуп иҵуа, егьыс нас иара асахьаҭыхра иазкны раԥхьаӡа акәны иаадыртит 1991 шықәса рзыҳәан, уи ҳара ҳзын даара акраҵанакуеит. Аха абыржәы аҟәша ҿыц аартра абри даара ус бзианы иҟалеит аԥсуаа зегьы ҳзыҳәаны, избанзар абри аартра иаанаго убриоуп, аҭыԥ аҟны, абра Аԥсны иалымҵӡакәа наҟ-наҟтәи аспециалистцәа рааӡара, аҟазара ахырхарҭақәа зегьы рыла. Аха макьана зегьы ара иазыҟаҳҵартә ҳаҟам, убри аҟынтә ҳамч зықәхо, иаҳҳәап, ҳара иҳамаз уаанӡа асахьаҭыхратә хырхарҭеи адизаин ахырхарҭала ҩ-специальностк ҳаман, аграфикатә дизаини акостиум ацәамаҭәатә дизаини. Уажәы сынтәа ара ишырҳәаз еиԥш, иацлеит даҽа специальностк, уи ландшафтный дизаин ҳәа изыхьӡу, нас абри аҵиаақәа аԥсабараҿы ахархәара рыҭан, ибзианы, иԥшӡаны, азнагашьа аформала. Ари азанааҭ, са сгәы иаанагоит, даара иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳара иаҳҭаху занааҭуп, избанзар, ижәбоит шәара, иахьа уахьнеилак ааргыларақәа цоит анцәа иџьшьаны, аҿиара аԥхьаҟа ицоит, убри азыҳәаны абри адизаин ишақәнаго, аландшафттә дизаин ҳәа изҿу ишақәнаго макьана анапы амаӡам. Убри азын аҭыԥ аҟны рааӡара ҳалагар, са сгәы иаанагоит, уи даара акраҵанакуа иҟалоит ҳәа. Егьыс нас, иҵегьы нас ахырхарҭақәа иҳамоу аҟазарақәа рыҟәшаҿы иҳамоуп актиорцәа ахьазыҟарҵо, это актёрское мастерство ҳәа изышьҭоу, уи хышықәса рахь знык иҳадаҳкылоит, уажәы сынтәа ахԥатәи акурс иалҳаргоит, адкылара ҿыцгьы ҳамоуп. Уахьгьы изҭаху аӡәыр дыҟазар, ааԥхьара раҳҭоит. Насгьы иазгәаҭатәуп, шәыҟәша иалгоу актиорцәа иахьатәи аамҭазы атеатр асцена ду аҿы рхы аадырԥшыртә еиԥш алшара шрымоу. Иашоуп. Сколлегацәа, азҵаара шәымоума? Иахьынӡаздыруа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа акәны ԥышәак аҳасабала сынтәа шәнапы ашәыркит араионқәа рҭаара, аушьҭымҭацәа мацара ракәымкәа, ашкол хәыҷқәа рыҿцәажәара. Хықәкыс иамоу абас еиԥш иҟоу апроект, насгьы шәахьыҟаз араионқәа рҿы ижәбаз, ишәаҳаз асахьа иааидкыланы изеиԥшрои? Иашазын, даара ус дууп ҳәа сгәы иаанагоит, Аԥсуа ҳәынҭқарра университет ахьӡала афакультетқәа рнапхгаҩцәа зегьы алахәны араионқәа рҭаара. Абас иааигәаны арҵаҩцәа алархәны, аҭаацәа алархәны, дара аҵара зҵо ахәыҷқәа, аушьҭымҭацәа зҳәаз еиԥш, нас ажәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа иалахәын, даара ибзианы имҩаԥысит. Ҳара ҳаҟан араионқәа зегьы-зегьы рҿы. Нас ара Мрагыларатәи аганахьала ижәдыруеит, Галтәи араион, Тҟәарчал, Очамчыра, хәыҷык иуадаҩуп, агьуп ҳҳәоит, аха зегь акоуп активра аарԥшны абас аиԥылара бзиақәа мҩаԥысит. Уи даргьы иҵегьы инарҵауланы еилыркааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иахьа ицо азанааҭқәа рыла азыҟаҵарақәа изакә формоу иамоу, азнеишьа аформақәа, нас аԥышәарақәа шымҩаԥысуа. Уи аҩыза азҵаарақәа ахьыҟалазгьы ҟалеит, иаҳҳәап, иара араион ахьӡ сҳәарым, аха убыс иҟалеит, абри убыс шәа иҟазшәа, Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҭалараан ирҭиуа аԥышәарақәеи уаанӡа ашкол аҿы ирҵо апрограммақәеи еиқәымшәозшәа. Ус иҟаӡам зынӡагьы. Избанзар, ашкол абазала ирҵо аԥышәарақәа, амаҭәарқәа зегьы ишрықәнаго еиԥшоуп араҟа аҭалараангьы абилеҭқәа ирну азҵаарақәа шышьақәыргыло. Убри, нас, ус еиԥш агәаанагара змазгьы ыҟан, егьин, аха уи зынӡа ишҵабыргымыз ҳара ҳтәқәа ианықәгылаз зегьы иаҵшьны иазгәарҭеит. Егьыс даара ибзианы имҩаԥысит, нас, сынтәа раԥхьаӡа акәны уи аҩыза аԥышәа ҟалеит, ҳаԥхьаҟа есышықәса иҟалозар ҳәа ауп ҳгәы иаанаго, уи ара сколлегацәа, ара анапхгаҩы Инга Шутиа-иԥҳа ара дтәоуп, инарҭбааны ишәҭахызар шәзеиҭалҳәоит. Инга Шутиевна, да, расскажите, пожалуйста, об итогах этих встреч, о которых мы говорили. И вообще, как возникла данная идея, и на ваш взгляд, какую основную цель несёт этот проект? Ну, идея, она не возникла на пустом месте. Мы все эти годы проводили профориентационную работу в городах и районах нашей страны. То есть это не изобретение этого года и не изобретение приёмной комиссии этого года. Все эти годы Абхазский государственный университет в той или иной степени выезжал в районы и рассказывал о тех направлениях подготовки и специальностях, по которым осуществляет приём Абхазский государственный университет. В этом году мы практически объездили все районы, начиная от Гала, и закончили наш тур в Гагрском районе. И достаточно широкий резонанс получили от приезда в эти районы и презентаций факультетов. Руководители факультетов презентовали свои факультеты, рассказывали о тех направлениях подготовки, по которым университет будет осуществлять приём, о нововведениях, и тем самым получали достаточно много вопросов, на которые впоследствии отвечали. Больше всего мы получали вопросов по поводу Олимпиады, потому что этот проект впервые запускается на площадке Абхазского университета, и многим очень эти вопросы были интересны, и мы, конечно же, очень подробно пытались ответить на них. Ну а цель нашей профориентационной работы — это оказать содействие выпускникам школ профессиональной ориентации и помочь им выстроить образовательную траекторию в пространстве Абхазского университета. По итогам Олимпиады мы будем проводить День открытых дверей, это в конце уже апреля месяца, где на торжественной встрече мы будем вручать дипломы победителей и призёров Олимпиады и озвучивать уже фамилии тех, кто стал студентом Абхазского государственного университета уже в апреле месяце. Когда начнётся приём документов? Приём документов, как обычно, начинается в июне, после того, как наши выпускники получат аттестаты зрелости. И потом мы начнём свою кампанию. Но пока мы готовимся к Олимпиаде и надеемся, что у нас будет достаточное количество победителей и призёров, чтобы украсить наш университет. Абри Олимпиада иазкны ҳара ҳзанааҭ ала исҳәар сҭахуп, Олимпиада зҽалазырхәыр зҭаху рахь схы нарханы ирҭиуа, абри Олимпиада аҟны нас ирзықәгылоу азҵаатәы. Ҩ-маҭәарк рыла иҟаҳҵоит адкылара, ари арисунок ҳәа изышьҭоу, нас акарандашь алаҭыхра, егьи аживопись ҳәа изышьҭоу, аҿыханҵала аусура, уи нас ашәыгақәа, акварели, агуаши рыла аус рур рылшоит. Аҩбагьы мышкы арисунок 4 сааҭк, аҩбатәи адырҩаҽны, аҩбатәи амш азын, аҿыханҵагьы убыс 4 сааҭк. Абри ирдыруазар сҭахуп, зҽалазырхәыр зҭаху зегьы. Афилологиатә факультет аҿы ишԥаҟало? Ишыжәдыруа еиԥш, аҵарадырра аминистрреи ҳареи ҳаилангьы иҳаман олимпиада ааигәа, аха убырҭ излеиԥшым убриоуп, иаҳҳәап, уаҟа еиҳараӡак арҵаҩратә занааҭқәа рыла акәын ишыҟаз, аԥхьахәқәа згаз арҵаҩратә занааҭқәа рыла ирыдыркылон ԥышәарада уагь иахыԥхьаӡалахоит. Ара излеиԥшым убриоуп, ара афакультетқәа зегьы алахәуп, азанааҭқәа зегьы. Уажә иаҳҳәап, уа азиндырратә факультет, ара иҟалоит, азиндырратәоума, ами, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьоума, аекономикатә факультет, егьи зҳәаз еиԥш, биохимиоума, егьи, нас агроинженертә факультетқәагьы, араҟа убыс ауп ишыҟоу. Уажә иаҳҳәап, ами, ихадоу амаҭәар заҵәык ауп иуҭиуа. Убри ала уахыԥхьаӡалахар алшоит. Уажә аԥсуа бызшәеи алитературеи, аԥсуа бызшәеи аԥсуам ашкол, ами, аиҭагара, егьи зҳәаз еиԥш, абарҭ рҿы аҽны убыс еиԥш иҟаҳҵоит, аҩра мҩаԥаагоит, афилологиатә факультет, ишыжәдыруа еиԥш, ауаҩы дшыҩуа узымдыруа, идкылашьа ыҟаӡам азыҳәан, аҩрала имҩаԥаагоит ашьыжь, ну, 2 асааҭ акәхап уи ҳанадхало, нас уи аамышьҭахь, уи ианалгалак ашьҭахь, маҷк рыԥсы шьаны, нас ҿырҳәала ирдыруа алитература абызшәа аганахьала Убри азы уи ҩ-сааҭк рыла уи агәаҭара ҳалагоит. Ажәакала, абас еиԥш акәхоит ишышьақәгылоу. Агьыс, иаҳҳәап, нас ара ԥсышәала сырдырыр сҭахуп, иаҳҳәап, азиндырратә факультет ахь ицо, уи аԥхьа аԥсуа сектор ахь ицо аԥсуа ҩрала иаиҭар акәын, иаҳҳәап, еиҭаҳәаҩра. Аха араҟа аолимпиадаҿы Аԥсны аҭоурыхи азеиԥшдырра ҳәа иҟоу, ами, обществознание ҳәа иҟоу, убри аҟнытә азҵаарақәеи, иара Аԥсны аҭоурых азҵаарақәеи ҟалоит. Егьи абри ауп уажәы исҳәарц исҭаху, уаҟа раԥхьатәи амаҭәарқәа зегь ԥсуа маҭәарқәами, уажәы, иаҳҳәап, економикахь ицогьы, аԥсуа сектор ахь ицо зегьы адкыларатә ԥышәарақәа раан зегьы аԥсшәа ала иалагоит. Аха араҟа апрофильные ҳәа иҟоу, убарҭ рылоуп ишарҭо, ну, рдыррақәа злаадырԥшуа. Убри аҟнытә, абри ҳара ҳҿы ишысҳәаз еиԥш, абри ихадоу амаҭәар аԥсуа бызшәеи литературеи ҩралеи ҿырҳәалеи. Мышкала. Алахәылацәа зегьы дара рдыррақәеи русумҭақәеи рыхә зшьо азусҭцәада? Ирыхә зшьогьы ҳара ҳкафедрақәа рҟынтәи арҵаҩцәа ракәхоит, апрофессорцәа. Акомиссиа азыԥҵәаны иҟоуп, ааи. Уи аганахьалагьы, нас, арагьы аԥхьахә зго, ҳәарас иаҭахузеи, аӡә иакәхоит, егьырҭ иҟоуп актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ҳәа. Актәи аҭыԥ уи аԥхьахә змоу, егьырҭ аҩыџьа, егьырҭ дырҩегьых зегь реиҳа зхы бзианы иаазырԥшуа, урҭгьы ԥышәарада аԥса мшәаӡакәа ирыдыркылоит иаразнак ауниверситет иахыԥхьаӡалахоит. Ус еиԥш шаҟа ҭыԥ ыҟои ауниверситет аҿы абри аолимпиада аҟынтәи ԥышәарада, хәыда-ԥсада иҭашәҵо абитуриентцәа? Убырҭ аԥхьахәқәа зго хҩыкны иазгәаҭами, иаҳҳәап, уа ишыҟало еиԥш рҭагылазаашьа. Убри аганахьала ара са сгәы иаанагоит, акомиссиа ишаӡбо еиԥш акәхоит. Да. Вообще, когда возникла идея реализации проекта «Олимпиада школьников. Путь к вершинам», были разработаны все абсолютно нормативные документы для того, чтобы запустить этот проект. То есть положение Олимпиады, регламент Олимпиады и положение об апелляции. Как раз-таки в регламенте об Олимпиаде прописаны все дивиденды, которые могут получить победители и призеры. Победители Олимпиады будут зачисляться на бюджетные места. Что касается призеров Олимпиады, то в зависимости от направления подготовки специальностям, от тех количества мест, которые бюджетных выделены будут на эти направления подготовки, приемная комиссия будет решать вопрос о зачислении на бюджетное или платное место. Потому что, например, на отделении международных отношений одно бюджетное место. Если будут все три человека выберут, победитель и призеры по профилю иностранный язык, все международные отношения, то профиль международные отношения, то, естественно, победитель будет на бюджетное место, а что касается призеров, то в зависимости от того количества мест, которые будут выделены нам в этом году и утверждены учредителем нашего университета, будут распределяться призеры на эти места. Иҭабуп ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьымҩахыҵыз, акыр иаԥсоу сколлегацәа. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара шәнапы злашәкыз аус аҿы. Сгәанала, абитуриентцәа рзыҳәан ари даараӡа ибзиоу усуп, дара рдыррақәеи рԥышәеи аадырԥшыртә еиԥш алшара ахьроуа. Дара рахьгьы схы нарханы ирзеиӷьасшьоит аманшәалара, хымԥада шәхы алашәырхәа ари аолимпиада, уи шәаԥхьаҟатәи шәԥеиԥш аӡбаргьы ҟалоит. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп идуӡӡаны иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.